Rumannan, ora ku Dios hasi kos den nos bida, ta na su lugá pa nos glorifiká Dios su nòmber i mustra otronan ta kua Dios nos ta sirbi. P'esei awenochi nos tin un un testimonio kòrtiku asina aki, pasobra bo sa hopi hende Tin hopi testimonio pero awe nos a scoge chikí. Nos ta yama Chomali pa e por pasa dilanti i conta ki un bon Dios ta ta den su bida. Amen. Nochi, mi nomber ta Diomali Mauricio, mi ta purba di haciel un poco mas corto posibel, pero bien asina tanto mi ta purba di haciel ta corto. E Diomali bosan ta mira aki hopi tempo pasa no tabata tin e smile, no tabata tin e e e pas ke ta tin. Mi tabata un hoben dor di a pasa den tantu kos, un mayor ku eseinan a lanta di un manera ku poko rabia ku eseinan. Ma mi lanta pasa den hopi kos, pero mi tabata bai studia huntu ku Steven. Steven tabata un kolega di klas, ke mi tabata den mi klas, i e tabata invitá mi bin studia kuné. I ki ora mi tabata bai kuné, ki ora mi no tabata bai, pero segun ku mi tabata studia ku Steven, i lokual ku tabata trese dilanti tabata hala mi atenshon masha hopi mes. I segun ku e tabata trese kosnan, mi tabata mira ku lokual ku e tabata papia, lokual ku e ta mustra den Beibel, ta lokual ku tabata pasando. I nan, segun ku Steven tabata bai ku mi diferente kaminda, Pero mi tabata bisa, No, mi no ta kla ainda, pasobra mi tabata wak semper riba hende. Pero ami tambe tin mi parti. Nos ta, komo hende, nos kada un tin nos karakter i nos kada un tin kosnan ku nos mester kambia. Pero semper mi tabata wak hende. Pero segun tempu tabata pasa, bo tin rabia, sierto kosnan ku pasa den bo bida, bo mayor, ku tur eseinan, kon bo kambia. Anto mi tabata papia tur esakinan i mi kuminsá hinka rudia. Mi tabata bisa, Dios, mi tin hopi rabia den mi kurpa. Mi ke pa abo yuda mi pa kita e rabia aki. Wèl, mi tin di bisa ku tur momentu ku kada un kos ku mi tabata pidi Dios, Dios tabata usa hende pa trese mensahe pa mi. Mi ta kòrda un di nan tabata e parti di pordoná. Mi tabata skucha radio orashon meinta djadumingu i djasabra. Mi tabata skucha e persona ku tabata prediká tabata prediká lètterlik mi bida. Segun ku tabata bai mas dia tabata pasa, mi ta bisa oké, awor fe. Pensa ta bisa fe, bo mester tin fe, bo mester tuma fe, bo mester tin fe. Pero ora ku e hende ta papia un kos, pero abo komo hende. Mi no sa kiko. Mi no a bisa yu wene, mi so, mi so tabata den auto mi ta ko, mi ta kòrda, mi ta kore, mi ta bisa, Dios, ami no sa ki ta fe, kon mi por tin fe? Mi bisiña a invitá un dia pa bai iglesia kuné. I ora mi a yega na iglesia, e hende ku tabata prediká, prediká di fe. Ora el a kaba di terminá lokual ku e ta prediká, el a bisa, Si bo no tin fe, pidi Dios duna bo fe pa bo tin fe den dje. Mi nana m'a kue m'a sigui resa, sigui resa riba dje. Pero ainda mi no tabata kier a entregá mi bida na Dios. Mi tabata wak kosnan atrobe, hopi kos, komo pretesto pa mi por entregá mi bida. I mi tabata bisa, No, mi tin ku bai bia, no, mi tin ku bai shòp, no, mi tin ku bai. Pero niun dje kosnan ei no tabata yena bashí ku mi tabata tin. Niun no ta por a yuda mi siña mi kon pa pordoná. I si ku mi tabata resa, hinka mi rudia, mi tabata papia ègt ku Dios, ègt manera mi tabata ku amigu, mi tabata papia ku Dios, Dios, mustra mi kon pa pordoná. I akinan mi tabata skucha un bos ku tabata bisa mi, Si bo ke pordoná, Acepta mi promé. Balansa mi di, Bon, nos kita straño. Ma sigui normal, sigui mi bida normal. Segun ta sigui bida, cosnan ta bolbe binti mas duru. E cosnan ta bolbe bini. Mi ta bisa, ok, mi ke cambia. Awe mi ta purba, mañan mi ta purba, pero mi ta mira cu mi mes no por haci esey. E no ta bay. Pasobra bo ta purba awe, purba mañan, pero otro mañan bo ta sigui mesun cos. Atrobe mi bolbe bai na rudia, Dios, siña mi kon pa pordoná, yuda mi, transformá mi. Mi ta bolbe skucha algu ku bisa mi, Bo tin ku aseptá mi promé. Balanta, para, ok. I m'a bolbe bai invitashon di mi bisiña, m'a bolbe bai iglesia kuné. I ora m'a bai iglesia, el ku a prediká di tabata prediká i tabata keda wak den mi direkshon. E tabata papia, Dios tin tur kos kla pa bo, pero abo tin ku dal e stap. Mi di, Wow! Pa mi mester kos a kita. Ora m'a sali, mi ta kòrda m'a bai afó, m'a bini bèk. Pa bo mira, bo ta bai shop, bai hasi tur kos, yena bo bida ku tantu ku material, bai shop, bai hasi yen kos, pero niun no por yena bo bashí ku. Un dia tabata tin un predikash, tabata tin un kampaña di e parti di salú, i mi bisa, Awe si, awe si mi ta entregá mi bida. No tin nada ta stroba, ni trabou, ni yu hende no ta bai stroba mi. So awe si, mi bisa, mi ta bai entregá mi bida pasobra e kos aki No por ta kasualidat. Kasualidat no ta eksistí. Ta Dios mes a papia ku mi. E dia ei mi a bisa ku mi ta entregá mi bida na Dios. Mi ta hopi kontentu pasobra ku mi tabata un hóben ku tabata wak. Por ehèmpel, den kos ku mi ta pasa mi ta wak programanan, novela, programanan ku ki ora no ta hiba ku niun kaminda. Bo ta keda wak programanan, bo ta keda mesun kaminda pará. Mi ta bisa bon, mi ke bai mas dilanti, mi ke dal stap den bida bai mas dilanti. E dia ku mi a aseptá Dios, mi no, mi no, mi gana di wak televishon, wak talk show, tur e konan e kita, tur a kita. Lokual ku Dios a hinka den mi tabata lesa buki. Dor di lesa buki, mi a bin haña sa hopi kos. Lesa Beibel, mi a bin kambia mi manera di pensa, mi manera di mira kosnan den bida, mi manera di mira situashonnan den bida. Kon pa mira hende. Ki ora nos ta mira hende, nos ta, por ta nos ta husg'é, pero kon pa bo bana su, su doló, pa bo mira lokual ku e ta pasa den dje. Mi a bisa, No, sigur sigur mi no ta lamentá ku mi a entregá mi bida na Dios. Danki di por a skucha. Juan Chumali, tene bo man.